Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шур халатлисем ҫанталӑка пӑхмасӑр ир те каҫ та ҫынсене пулӑшма хатӗр. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансем кашниех чыса тивӗҫ. Ырми-канми вӑй хуракансене Михаил Игнатьев дипломсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи сиплев учрежденийӗн хирургӗ Владимир Огурцов Чӑваш Республикин Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Пысӑк, лайӑх улшӑнусем юлашки ҫулсенче здравоохраненинче да нумай тӗслӗ ҫӗнӗ аппаратура килсе тӑрах килсех тӑрать. Тепӗр ӗҫлеме пуҫланӑ чухне ун пирки шутлама та пултарайман. Чӑваш Енре 5000 ытла тухтӑр тата 13 000 ытла вӑтам медицина ӗҫченӗ вӑй хурать. Пӗлтӗр халӑх йышӗ ӳснӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланнӑ. Кунта тухтӑрсемпе медсестрасен тӳпи те пур. Ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе тата чире вӑхӑтра тупса палӑртма диспансеризаци те пулӑшать. «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 230 ытла ҫамрӑк специалист пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Ялсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программа вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн ялсенче 100 ҫӗнӗ ФАП пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси халӑх, уйрӑмах ҫамрӑксем хушшинче ӳсет. Кашни ҫыншӑн сывлӑх пӗрремӗш вырӑнта. Ҫавӑнпа та тухтӑрсен ӗҫӗ чи явапли. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.